Juba mõnda aega on tegutsenud usugrupp, mida võib nimetada elusõna. See on selline rühmitus, keda on inspireerinud elusõna piiblikeskus välismaal. Kurja ja tüli on nende tegevus põhjustanud paljudes kodudes, õppeasutustes, sekeldusi aga ka mitmetes ametiasutustes. Millega siis on tegelikult tegemist? Elukeskkonna saastamisest, looduse tasakaalu rikkumisest ja selle vastu võitlejate mitmeplaanilisest tegevusest lääneriikides räägib Aarne Rannamäe. Tšernobõli aatomielektrijaama avarii järelkajana on sündimas Slavutitsi linn, mida ehitab praktiliselt terve liit. Seal hulgas ka Eesti ehitaja. Täna võrdleme meie taset teistega, räägime muudestki mujale ehitamise muredest. Ja saate lõpuminutid ühe meile saadetud kirja põhjal. Teemaks on ühe maja ukselukud. Ja nüüd siis kohe esimese teema juurde. See oli see usklike grupp. Meie avalikus ja kõige paremini tallinlased teavad seda kahe õhtulehe artikli järgi 13. novembril. Ja mis see teine oli sellele järg kohe? See oli kolmapäeval 18. novembril inimesed minevikuta ja veel kordi minevikuta inimestest. Meie leidsime oma postihulgast ka ühe sinna ühingusse kuuluva poisi ema kirja ja tema kirjutab selles kirjas meile niimoodi. See on paks, 8-leheküljeline kiri, adresseeritud õige mitmele ametiasutusele, sealhulgas ka teleraadiokomiteele. Ja see ema kirjutab nii. See on mõistusega inimesele huumoriklubi usuteotuse tempel. Kas te olete näinud, kuidas Rein Mets, temaga ja temast tuleb juttu veel hiljem, kuidas Rein Mets viib läbi hullunult päästmise sugessiooni seansse 100 inimese silmal nende kisa ja irvitamise saatel? Te võite pealt vaadata, kuidas Rein Mets võtab noorel inimesel sõrm soengus kaela tagant kinni, sunnib sügavalt sisse hingama, kätega üles alla vehkima, temale silma vaatama ja tema sõnu kordama. Ja siis karjuta talle näkku. Tänasest päevast saad sa oma kõigest pattudest vabaks. Sa vabaned täielikult süüme piinast. Nüüd sulged sa ukse enda selja taga ja sul pole mingit pistmist oma minevikuga. Kõik tõutused ja lubadused muutuvad kehtetuks. Samas vaimus kirjeldus. Seda on kirjeldanud ka paar inimest, kes on lausa meie jutul käinud siin. Juba enne, kui me nagu selle teema peale mõtlesime, sest ajakirjandus tõstis ta ju päris kenasti üles. Aga noh, sealt maalt ikkagi läksime see kohale. Jah. Võtsime Härjal Sarvist kinni ja te kohtute kohe selle inimeste gruppi või usugruppi liidritega, nagu nad ise ennast hea meelega nimetavad, Hubert Jakobsi ja Rein Metsaga. Me oleme nüüd paigas Ümera tänaval, kus mõnedel õhtutel on see tuba puupüsti inimesi täis ja võib-olla teie, Rein Mets, ütlete, kui palju siia teie korteris üldse inimesi ära mahub, see on päris praktiliselt järgi proovitud. No, umbes kuskil 140-150 inimese ümber on olnud. Ise elate te siin oma perekonnaga, teie abikaasa ja viis last? Viis last, jah. Ja korter on mitmetoaline? Ja neljatoaline. Ja noh, me lihtsalt oleme siis sunnitud mööblit natuke sa lihtsalt välja tõstma siin ja... On see kooperatiivkorter? Ei ole, see on nagu riigikorter. Te olete rääkinud kõigile nendele, kes siia teie juurde on tulnud, et teie olete Rein Metsaga väga erinevad isiksused. Ja, on see nii? See on tõesti nii. Ja milles need erinevused? No me näeme varem või... Kui me nüüd mõtleme sellele, siis mina olen näiteks nüüd koleeriline tüüp hoopis oma karakterilt ja võib-olla nüüd atraktiivsem. Ütleme Eesti, kes nagu rohkem nii showman. Showman, jah. Nii, see nimi nüüd on juba ka Eestimaane rahvane jõudnud. Aga Hubert minu meelest on nüüd tõsisem mees ja tal on nagu sellised süva huvid just ka, ma võiks öelda, ta on nüüd natukse ideoloogi. Aga ometigi toimetate teie näiteks nende, noh, ütleme siis tallekeste äratamist või seda toimetate ju siiski teie? No
Eile oli näiteks meil lastevanemate koosolek siin ja... Ma ei räägiks lastevanemate koosolek siiski just seda ilma lastevanemate, et mis toimub. Võibolla, et... Kas te oskate kirjeldada seda protseduuri, kuidas te võtate oma hulka uusi liikud? Jah. No inimesed tulevad siis, kellel on tuttavad või sõbrad on siin selles ringkonnas. Jah, sest meie näiteks koosüübine on nii, et me kuuleme muusikat. Ja... Mis sellele siis järgneb? Sellel järgneb, kui muusika kuule on lihtsalt üks selline osa, siis me jagame korraks näiteks... Korraks vajutame sealt selle muusiku, meil ei vist päris huvitav koha peal. Seal käib praegu ühingu jaoks protokolli lint, et võibolla nüüd segame sellega. Ei ole linti pannud. Ja umbes niisuguse muusika saatel siis kõigepealt käib. Aitäh! Ja edasi tuleb see, et inimestel on tarve lihtsalt lunastuse järgi. Tähendab, inimesed soovivad kuidagi oma alateadusest välja heita selle... mis möödanikus on olnud, kas halba või head, igal ühel on olnud. Mis huvitab rituaal ise enesest. Rituaali, kui sellist ei olegi. Ja inimene võibolla selles esimeses paskvilis, kui seal midagi üldse õiget oli, siis just nimelt see rituaal, see osa, võibolla tõesti, et inimesega see osa toimub 10 minutit. Ta lihtsalt ütleb oma suuga välja selle ja vabastab eneses lihtsalt selle kaudu oma usu. Ütleb, et ta on ära heitnud lihtsalt oma mineviku süü, sest minevikus ei ole, seda mineviku ei ole võimalik parandada, aga tulevik on. Ja mineviku nüksed vead võivad olla inimesele küll... Kus te sellele huvitavale mõttele olete tulnud? Võibolla sellepärast, et meie maal on praegu inimesed, kellele minevikus on valged laigud ja need laike kirjutatakse nagu täis. Ja siis nüüd on siis teine osa inimesed teest, kes on minevikuta. Te midagi olete kuulnud sellest, et need, kes inimesi, kellele ei ole mälu, need isegi ravitakse? Ja. No meil mälu säilib täielikult. Tähendab süü tunne... Mida siis tähendab ütlemine, et meil ei ole mineviku? Tähendab lihtsalt inimene vabastab ennast sellest mineviku süüst või sellest süü raskusest või sellisest psühilisest... Aga süü tunne jääb nagu... Süü tunnet ei jää, nimelt süü tunnet ei jää. Ja kõik haavad millega see kustutatakse? Kristuse veri ei pese. Jeesuse Kristuse veri. Küll aga Kristuse veri ei pese midagi, sest veri praktiliselt sellist kui ei ole. Ei ole. See on vaimne. See on vaimne garantii, tähendab, kuna Jumala sõna ütleb nii, et Jeesuse Kristuse veri peseb inimese puhtaks sellest süüst. Ja see on ilmselt olnud nüüd juba 2000 aastat inimkonna... Ja see on verbaalne välja. Ja just nii, verbaalne välja. See on semantika, kõige puhtama kujulisem kokkuleppmärkimine. See ei ole ainult terminoloogia. Mõned inimesed arvavad, et tegemist on mingi teoloogiaga, aga ei ole. Kuna tegemist on Jumal, aga Jumal on isik, persoon. Ja ta on, tal on vägi, tähendab, ja toimub tegelikult üks üleloomulik akt. See toimub... Mida teostab Rein Mets? Ei, Rein Metsal ei ole sellega midagi vismist. Aga mida Rein Mets teeb sellele, kui see üleloomulik akt toimub? Tähendab, meie võibolla teeme seda, võib öelda niimoodi, et meie palvetame, tähendab, ja selle ajal inimene pöördub pimedusest valgusesse. Teie palvetate... Meie ei saa ühtegi inimest, siin ei ole tegemist mingisuguse psühhoosiga või mingisuguse hüpnoosiga, vaid lihtsalt inimene avab oma südame Jumalale ja Jumala vaim tuleb sinna sisse. Ja inimese vaim sünnib uuesti. Selge, ma arvan, et üks vähesed, kes selles seltskonnas üldse palvetada oskab, olete teie, Hubert Jakobs. Aga ma jäin sinna rituaali juurde pida. Mis siiski toimub selle hetkel? On väga tähtis, et inimene ütleks Jeesuse Kristuse nimel lahti kuradist oma elus. Ka needusest, nõidustest, sest me rahvas kubab pimesi igasugustes kultustes ja... Kas kuradid puudutavad ainult sotsiaalseid nähtusi ei, või on need kuradid ka... Pisika, ja tähendab, see on lihtsalt niisugune, no kuidas ma ütleksin... Nimelt, kurat on langenud ingel, ütleb Jumala sõna. Natukene paneb mõtlema see, et teie olete valmis ja aitate väga noortel inimestel loobuda oma minevikust. Võibolla märksa eakamatel inimestel. Näiteks maasikul on ilmselt tulga rohkem pattu ingel. Aga tuletame üks hetk. Võtame siis nüüd nii... Teie poliitilistes avaldustes on päris tugevad süüdistused nende suhtes, tänu kellele on tekkinud valged laigud ja kes on tolle ajal tegutsenud. Olete valmis ka võtma enda rüppe, unustada aitama minevikku ja
meil kõigil aitama seda unustada. Aga missuguseid regaaliaid siis tarvis läheks, kui te suhtleksite vanemate inimestega? Kas on vaja seda sama tehnikat ja levüraati esimeste korraldate ja geni ajakirju ja kõike muud niisugust asja? Ma võin sellele vastata. Kindlasti paljud asjad on sellised välised. Näiteks lihtsalt, kuna paljud noored on, meil on hevi ja punkt noored ja nad lihtsalt armastavad muusikat ja see on lihtsalt üks meie töövorm, aga muidu tervest Eesti rahvast me leiame, et Jumala sõna ja lunastus on kõigile inimestele Eesti maal ja olgu nad teinud mida tahes, olgu nende kuriteod kui suured tahes, olgu nende käed määritud verega, Kristuse veri puhastab ja annestab kõik. Inimesed on teatud hetkel, ütleme selle protsessiooni ajal või kuidas te seda nimetate, on nad ekstaasis? Ei ole. Aga mis paras neid siis neid niisugusi seosetud, kuidas öelda, häälikud hääldama? No, mul on teie õhtu päris täpne kirjeldus ja suurge mitte ametiisikus. No muidugi me mõtlesime sellele para asjale ja panime talle nimeks paraduemsa. Sellepärast, et see para, siin ei ole mingisugust paratasandit. Inimesed ütlevad lihtsalt oma palve ja see võib väljendada ka mõnes silbis või mõnes S-tähes. Siin ei ole veel keegi kuulnud ühtegi konkreetselt keegi. Näiteks Zürichis on üks psühholoogia instituut, mis on uurinud spetsiaalselt, seal on Jungi koolkond, Carl Gustav Jungi koolkond, ja nemad on spetsiaalselt uurinud teadlased võõrastes keeltes rääkimist. Ja nad ütlevad, et see on, nad on just psühhiaatri seisukohast, nad ütlevad, et see on inimese psühikale äärmiselt tervistava mõjuga. Nii et üks sekund. Ja nimelt näiteks lapse lalin, kui laps veel ei ole õppinud näiteks eesti, vene või inglise keeles rääkima, ta laliseb ja räägib mingisuguseid häälikud ja vahel on isegi näha, et ta nagu suhtleb kellegagi või kuidagi. Ja hiljem alles tuleb nii-öelda see intellektuaalne keel, mida ta siis omandab nüüd oskuse kaudu või selle õppimise kaudu. Teie oskate väga ilusti ja kenasti seletada ja me võime vist juurde lisada, et te olete sellel alal ka üht-teist õppinud. Ja õpite ka praegu ja öelge see ka ära, kus te õpite. Mina õpin Rootsis Word of Life Bible Centeris. See on muidugi raske öelda, ma selle õpin, sest ma ei ole sinna jõudnud veel, aga ma õpin eelkõige Jumala koolis. No siin kohal võiks teha sellesse mitte just väga loogilist radapidi läinud vestlusesse väikese pausi või katkestuse jätkata vestust stuudiost. No kõigepealt mulle torkas silma see, et see eelpool citeeritud kiri, see on tegelikult adresseeritud teie ametkonnale seitsimis oja. Peale on kirjutud Eesti NSV usu asjade valitsuse juhatel, no veidi valesti kirjutud, aga mõte jääb samaks ja alles ära kirjad on nagu teistele ametkondadele. Et kaua te mürgitate niisugust asjade Eesti rahvast? Ei, nii kui see kiri meile tuli ja tuli ka teisi kirju, nii võtsime kohe ka vastavad meetmed tarvitusele ja hakkasime need asju tõsisemalt vaatama ja uurima, mis asi see siis tegelikult on. Nüüd see võimalust võtta see registreeritud usuühinguna? Ainult sellisel juhul, kui nad tunnistavad kehtivat seadust. Ainult sellisel juhul. Ja muide, siin oli suvel. Nad on minu juures 3 korda käinud. Ja siis suvel oli niisugune asja, et Rein Mets ütles, et tema tahaks oma kogudust või seda asja registreerida. Ja lubas esitada omapoolse põhikirja ja ta avalduse koos allkirjadega, mida siia maale muidugi ma näinud ei ole. Aga kui nad hiljem tulid, siis nad ütlesid, et nemad ei tunnista üldse mitte mingisugust seadust, nende suhtes ei maksa mitte midagi ja nemad ei taha mitte midagi registreerida, vaid nemad tahavad siit ära minna. No me räägime sellest nii pool muigel suuga, aga asi on tõesti õige mitmelgi juhul läinud üsna tõsiseks ja selle taga on ju tegelikult väga paljude perekondade tragöödia. Kuidas selle väikse ja vaikse kodu leidsid üles Jakobs ja Mets? No nemad esialgu muidugi mitte ei tulnud koju. Asi sai alguse sellest, et Noormes kiidide ringi ülesandel käis Oleviste kirikust tööd tegemus ja seal oli astunud nende juurde. Ta ühe sõbraga koos käis, klassikaaslasega. Oli astunud nende juurde üks mees, tutvustas ennast Rein ja kutsus ennast
poisse sinna ja no, hakkasid nagu käima. Teine pois loobus, aga Kalle jäi nagu rohkem nende mõju alla. Ja Hupse Mets käisid meil kodus. See oli 5. novembril. Ja. Siis kui Kalle sai haiglasse pandud, siis ta käitumine muutus juba niisuguseks, et ei olnud teisiti võimalik, arvasim, et, no, et kogenud psühiaatrid ehk ikkagi aitavad. Ja siis nad jah, käisid, olid haiglas käinud ja siis nad tulid koju siia ähvardama. Mis moodi see ähvardus kõlas? Noh, et te olete ikka halb ema ja kuidas tema last kohtlete ja miks teda haiglasse panite ja tal on seal ikka väga halb olla ja et kogu see jutt, mis me räägime, läheb Maki Lindile ja homme võite seda juba Ameerika häälest kuulta ja no üldiselt niisugune. Pole nagu väga usume jutte. Ei üldsegi mitte. Mis ajast teieti teie perrena see mure või arusaamatus või kuidas seda nimetada, millal see tuli? No millal see oli? See oli septembri lõpupoole või oktoobri alusel. Milles see avaldus? No poeg ütles, et tal on hea sõber ja kes räägib head juttu talle, et kuidas peab käituma ja ma küsisin, milles siis see käitumine on siis. Ütles, noh, et tööle ei maksa minna ja et see on Jumala sõna pidi olema, et linnukesed elavad ka niisamuti ja no siis hakkas mure peale, sellepärast ma ise olen üle 40 aasta kogu aeg töötanud ja ei kujuta ilma tööta inimese elu ettegi. Ja noormest tuli järgmisel hommikul minu juurde ja ma võin teile öelda, et tema oli minu arust täitsa sügavas hüpnoosis. No ühe sõnaga sa näed, et inimene räägib küll sinuga, aga tegelikult on ta kusagil mujal ära. Ja kuna ta oli aus poiss, siis ta mulle ütles, kui ma küsin, kuidas diplomitööga lugu on, ütles niimoodi, et teate õpeta, mina olen usklik. Ma mõtlesin, mis siis sellest. Ja minule Jeesus ütles, et tema teeb diplomitöö 16. veebruariks, tähendab selleks päevaks, kui diplomitöö pidi valmis saama, teeb valmis. Nii et tema vist praktiselt pani oma diplomitöö kaanet kusagil kodus laua peale ja jäi ootama, et see on 16. hommikul valmis. Selle peale ma ütlesin, et näitsin oma talve saabast, millel oli, mis oli küllalt kulunud ja ütlesin, et hästi, kui 16. hommikul on diplomitöö valmis, siis ole hea poiss ja lase samal päeval minu talve saapad ka ära parandada. Ja selle peale oli näha, et see andis nagu temal kusagil ühendust. Tähendab, nägu lõi poisil selgeks. Ta sai aru, et kuskil midagi ei klappi. Ja sellest momentist saadik ma sain temaga rääkida jälle kui normaalse õpilasega. Oleks hea, kui need linamehed rutemini saaks kusagile niisuguse kohta paigutada, et enam nad ei saaks neid noori inimesi mõjutada. Minu teha oleks, mina isoleeriks nad ära ükskõik kuidas, see võimalik oleks. Sest see ei ole ainult Kalle mure, siin on teised noored juba samamoodi edas. Sest nad järjest käivad ja värpavad neid noori juurde, isegi on kuuldusi siin, et trollis astutakse juurde ja kutsutakse neid sinna. Nii et seni, kuni need on vabaduses ja tegutsevad, siis meie noortel küll kindluse tunnet ei ole nagu minu arust. Aga ütleme, eile olid siin kohal lapsevanemad, kellest üks tuntav osa suhtus teisse täiesti, noh, kuidas öelda, oppositsiooniliselt. Ja vähemalt üks nendest tuli teile isegi niimoodi kallale. Ja, aga olgu öeldud, et siiski, kui need kired kõik olid vaibunud, siis me äkki, noh... Sellel hetkel tegelikult oli teil ka hea olla. Oli küll, sest ma veel kord ütlen, et ma olen valmis selle oma tõe eest, mitte ainult ütleme kriminaalvastutus, kui peaks selline asi tulema, vaid ma olen valmis selle eest surema. Isegi, sest see on minu tõde ja mina usun ainult neid lugusid, mille tunnistajad on nõus laskma endal pea maha võtta, kui see vajalikuks peaks osutama. Siin on mõningad momente. Näiteks alles te siin kuulutasite enesekindlalt, et kui teie nõudmise ei rahuldata, siis te põletate ära nõukogude
passid teil isiklikult kadus, aga selleks hetkeks pass ära. Tähendab, mul varastati see pass taksos ära. Üllatavalt tuli üks takso, me astusime selle takso peale, kui ma sealt välja läksin, siis oli äkki kotti enam ei olnud. Ja sellel päeval, kui meil oli see deklaratsioon, et me seda teeme, ei olnud mul passi, kuigi selle päeva õhtuks ma passi sain tagasi. Nüüd küsimus, kui teie nüüd kõik siit ära sõidate, kuidas siis meie inged saavad päästetud? Muidugi ma isegi ütleks nii, et Jumal on oma sõnas öelnud nii, kui mu rahvas alandab ennast ja nad kahetsevad oma patte, ja nad palvetavad, siis ma kuulen neid taevast, annan andeks nende patu ja säästan nende maa. Selge, aga viimane kord te palvetasite suisa Kalevi poja järgi. Kuidas see võimalik on? Kalevi poja järgi, jah, sest Kalevi poja lõpu osa on äärmiselt huvitav. Jumal selle peale pahaseks ei saa. Ei, sest seal on... Ei, ma tean, Kalevi, kuidas Kalevi poja lõpeb. Kui kõik peerud kahel otsal nii, ja tapub teie hardasse, siis seal on palju kritiseerimist või polemiseerimist väärt ridu. On ka mõningaid õigeid, aga no täiesti mitte mingisugust kriitikat ei kannata väida, et Nõukogude Liit kavatseb Iisraeli kallale tungida. No võt, teil ei ole selle kohta infot, aga ma ütlen teile, et te saate seda vasti näha, kui toimub tüüp kohtumine, kirjutatakse alla relvastuskontrolli kokkuleppele, siis mõne aja pärast Süüria tungib Iisraelile kallale ja kui see on sündinud, siis ma arvan, et teil on alust ka uskuda, et midagi tuleb edaspidi. Kui pika aja te selleks annate, et Süüria tungiks Iisraelile kallale? Tähendab, see toimub järgmise aasta jooksul kindlasti. Kui ei toimu, siis olete teie vale profet. Siis kontrollime seda. Ja ma ütlen teile seda, et Süüria lööb Iisraeli nii, et nad surutakse Jerusalemini välja ja oma viimases hädas nad kasutavad tuumarelva ja hävitavad sellega Damaskuse. Ja see tähendab seda, et kogu maailma arvamus pöödub Iisraeli vastu, ka Ameerika ütleb lahti toetamast Iisraeli ja pärast seda tungib Varsavi lepinguosaliste riikide ühendarmee koos kõigi oma liitlastega, kes on muuses piiblis detailselt üles loetud kallale Iisraelile. Siis saab Ameerika ühendriikidest endast, kus kogu raha võim on juutide käes. Ja ongi täiesti huvitav, et Jumala sõna ütleb, et Jumal toob juudid välja ka Nõukogude Liidust viimse kui üheni, kes ka praegu on selle asja vastu ja kes on, ütleme, kõrgetel kohtadel, ei taha ära minna, Jumal viib nad siit välja ja ka Ameerika ühendriikides. Ja selle kohta on sõna, et Ameerika majandus läheb pankrotti tänu sellele. Ja see saab sündima. See on, teadmine on teile tulnud kõrgemalt. Me oleme täitsa pikka jõttu rääkima, et kas prokurör nüüd pani mõne niisuguse koha ka tähel, kus paragraaf hakkab juba selgemaks minema. On saabunud prokuratuuriorganitesse tõepoolest avaldusi seoses Metsa ja Jakobsi tegevusega. Ja nendes avaldustes lausa nõutakse lõpu tegemist inimestele, usuliste tõekspidamiste sisendamise sildial mitmesuguse mõju osutamisele. On ilmnenud tõesti fakte, et noored, eelkõige alaealised, on koduse kasvatuse mõju alt väljunud, nad on õpingutele käega löönud. Samuti on andmeid selle kohta, et kõrvuti kuulekuse õpetamisega Jumalale. Antakse mõista, nagu oleks nende gruppi liikmed, nagu peaks olema nende gruppi liikmed vabad kohustustest ühiskonna ja riigi ees. Ja mis minule vestuses silme eriti torkas on muidugi see punkt, et inimesed, kui nad nagu ärkavad või pöörduvad sellesse usku, siis nad vabanevad oma minevikust, kõikidest tegudest ja selle vastutuse eest, mis neil on korda saadetud teo eest. Selline õpetus, ma ei usu, et ta isegi moraaliseisu kohalt vastuvõetav on, kuid kui ollakse varem tehtud midagi seaduse vastast, siis ega... Ma kuulsid, ma küsisin just, et kas ka tapmine. Jah, ei, Kristuse veri peseb kõik. Ei pese mitte midagi. See on rangelt seadusega reguleeritud, millisele tegevusele vastutus järgneb, millistele asjadele võidakse vabaneda vastutusest, aga mingisuguses rühmituses, eriti niisuguses segases rühmituses osalemine ei vabasta mitte kedagi vastutusest toime pandud seaduse rikkumiste eest. Aga vastupidi, see gruppi juhid, Mets, Jakobs, nemad ju kallutavad inimesi seadust rikkuma. Kuivõrd nad propageerivad mõtted, et ollakse vabad kohustustest riigi ühiskonna ees, seal hulgas ka niisugustest konstitutsioonilistest kohustustest vabad nagu näiteks sõjaväeteenistus. See on kallutamine seadus rikkumisele, kallutamine kuriteo toime panemisele. Ja tõepoolest,
Metsa ja Jakobsi tegevuses võivad esineda kuriteo tunnused. Meie seaduse järgi on karistatav gruppi organiseerimine ja gruppi juhtimine, kui sellise gruppi tegevuse käigus tähendab religioossete õpetuste kuulutamise või usutalituste täitmise käigus. Tungitakse kallale kodanike isiksusele, vabadusele, nende õigustele või kui sellega või kui see tegevus on seotud kallutamisega ühiskondlikust tegevusest või kodaniku kohustuse täitmisest keeldumisele. See võib moodustada kuriteo. Täpselt see elusõna piiblikeskuse ja tema jüngrite tegevus toimub ka teistes riikides, et sealgi ei olda nendega rahul. Teil oli siit soja selle kohta hea näide. Ja siis rahul ei olda teda mitmel pool, nagu ma ütlesin, keskus ja see juhtimine toimub Ameerikast, evangelist Eigani poolt. Ta on vana mees, 70-aastane. Oma 40 aastat on ta oma propagandat teinud, kui see ükskord siia ja meie maili jõudis. Aga meil nii lähemates riikides seda liikumist on Rootsis. Mul oli kokku puutumis siin Rootsi kirikutegelastega. Ja nemad olid hüpris mures nende asjadega, mida omalt poolt ette võtta ja kuidas seda takistada. Ja oli siin ka liikumist Soomes. Enda kätes ma saan näidata ka. Ja Soomes siin mitmed usutunnistused oma esindajatega viisid läbi ühisseminare, mida siis ette võtta. Paavo Hildonen. Ja Soome üks teoloogidest, Paavo Hildonen, on kirjutanud raamatu Super uskuvad. Superusklikud. Superusklikud, jah. Kas elu on ainult, noh, ütleme, karjäär või edu? No, nii et see sama liikumine ta nimetabki ennast. Kui siin meil Eestis on ta elusõna liikumine, siis mujal maailmas teda tuntakse eduteoloogiaga, teoloogia nime all või ka võimuteoloogia nime all. Ja see raamat on kirjutatud nüüd kirikupositsioonilt nende kriitikaks ja näidatud ära, milles ja kus see liikumine on piibli vastu, milles ja kuidas ta on traditsiooniliste religioonide vastu ja miks siis need religioonid, kirikud teda toetada ei saa mitte. Ja peab ütlema, et Soome kirikud on selles osas küllaltki tähelpandava töö ära teinud ja nagu Soome kiriku esindajad ütlesid, et neil enam tõsist ohtu praegu ei ole. Ja kui nad kuulsid siin meie nendest elusõna inimestest ja nende iseloomustused, siis nad ütlesid, et nii ekstreemsed Soomemaal ja Rootsimaal veel ei ole, kui siin Eestimaal pidid need olema. Millal teie üldse Metsa ja Jakobsi grupist kuulsite? Kui ma nüüd nii meelde tuletan, siis on nii aasta tagasi. Kuulsin nende grupist nii, siis oli kui nad metodisti kirikust välja heideti. Mis oli selle põhjuseks, et nad ei sobinud sinna? No, seal võis olla lihtsalt, et nad Jumala teenistusel nii ei käitunud, nii nagu see on kohane. Nii ma kuulsin vähemalt. Kuidas nüüd ise usumehena kvalifitseerida selle gruppi tegevust ja kõigepealt nende liidrite tegevust? No, usklikene ei ole omane niisugust poliitilise santaaži meetodid. Seda tahaks kõigepealt ütelda nii palju, kui me oleme informeeritud. Kõik nende kirjad riigijuhtidele ja katset ennast nagu esile tõsta ei oma tegevust. See ei ole mitte usulise iseloomuga, vaid siin võivad olla ikka teised eesmärgid. Meie arvates ja minu isiklik arvamus on ka see, et tõelised usklikud on alati jaganud oma rahva saatust. See saatus võib olla väga mitmesugune. Ta võib vahest olla hea, vahest halb, aga põgenemine, äraminek, see on olnud meil alati võõras. Seal on nüüd nagu esialgu paistis, et usuline teema oli põhiline, aga nii nädalalt võtab üha rohkem poliitilist iseloomu. Kui mina nende noorte meestega rääkisin, Metsaja Jakobsiga, siis neil on üks mure ja nemad tahavad välja minna, aga neil ei ole poliitilist kapitali, millega minna. Ja neil on ainult mõned omapoolt mõeldud legendid, aga nendega suurt midagi ei teeni seal ära.
Ja praegu nad tahavadki saada seda kapitali. Teha niisugust, see on täiesti niisugust suurt showd. Ja kui siin mõned nädalad tagasi üks noortest meestest, kes oli selle hartale kalla kirjutanud ja oma allkirja tagasi võttis, ühesõnaga kustutas selle allkirja, siis küsisime, et mis tema arvab sellest, et no niisugusi allkirja koguti ja võimalikult palju. Ta ütles, et kas see midagi muud ei olegi, see on suur show lihtsalt, suur show. Ja nüüd vaadake, kuivõrd siin tekiski küsimus selles, et siin võib olla tegemist kuriteotunnustega, käitumisega. Just sellepärast prokuratuur käesoleval ajal väga hoolikalt kontrollibki Metsa, Jakobsi, tema teist gruppi liikmete tegevust. Kontrollib neid asjaolusid, kuidas saadi selle gruppi liikmeteks, mis seal tegelikult toimub. Ja see töö on meil võetud ette selleks, et välja selgitada, kas Mets ja Jakobs peavad kandma vastutust. Ja kui nad peavad kandma vastutust, siis millist juriidilist vastutust nad peavad kandma sellise inimeste hullutamise eest. Ja ma ütleksin veel juurde, formaalselt, protsessuaalselt on algatatud kriminaalasi. Kus juures ma rõhutan, see kriminaalasi on algatatud seaduslikel ajenditel ja seaduses ette nähtud korras. Toimub selle kriminaalasja uurimine ja selle käigus võetaksegi seisukoht lõpuks vastu, kas ja millist vastutust keegi peab kandma.